Congress aja kong putot kecepharang tu. HED Minister Sumrong Hangpen Kechengsi Science Laboratory and Computer Laboratory Ahem Kangbu. Jonathan Rangpen Hemari Rongpi Bang Henibet APHLC Pen Ngang Kachekak Dunki Thangkan Hok Avepu APHLC Pen Kaningje. Kardom Pini prime time Alberta Kathanabang Nelly Sami Velen Rong Parpi Nanarjuik Tha Berta Antan Pen Assam HED Minister Barim Korsing Ing TC Karbi Anglong District Congress Committee Amaipu Arpu Deng Lapen EM Barim KADCC Working President Asok Tiran Atumaphan Kangthum Karne Lapen Karchu Pitupan Karbi Anglong District Congress Committee Amaipu HED Minister Barim Korsing Ing T Lapen KADCC Working President EM Barim Asok Tiran Aphan Arpu Kipi Aputhak Aberta Kelong Pen Piniar ni anta Congress asong along Karjabdun Thip Congress asong Japu asong Japi Klembang Pi Anparta Congressman Kachi Udun Parang Parung Atuman Chingrum Rapetsi Non Hejong KADCC Amaipu Arpu Kedeng Minister Barim Korsing Ingti Lapen EM Barim KADCC Working President Asok Tiran Atubaphan Kangthum Karne Lapen Karchu Pado KADCC Adun Maipu PK Datta Kacharipon Dipu KADCC Asai Hemalong KADCC Maipu Lapen Working President Atubaphan Karchu Amayalong Karbi Anglong Autonomous Council EM Barim Elis Ingtipi Karbi Anglong Autonomous Council EM Barim Ratan Ingti Karbi Anglong Autonomous Council EM Barim Vidya Singh Rongpi Lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM Barim Pradip Singh Nar Atumta Chitongdun KADCC Amaipu Pen Working President Atumaphan Karchu Amayahut Kelangdot Ateng Pulutik Kachitongdun Kedoan Abang Pubang Pi Atumta Ning Arong Klang Lapen Chingnek Chingni Pensi Kangthum Karne Lapen Karchu Thegdun Long Lasi Laso Ateng Pen Langdam Pulutik Congress Pen Kachi Udun Tang Atumta Api Kachirui Edji Angringdo Dipu Pen Camera Person Sarjip Kathar Pen Digonto Tiron Karbi Anglong Live Pinianer Lopor Pai Krihini Malom Bukulia English High School along RMSA Pen Kikimpon Karbi Anglong Arlo Kechengsi Science Laboratory and Computer Laboratory Ahem Thipo HED Minister Sumrong Hang Arideng Pen Kangpupon Bangso Porahut School SDMC Maipu Dilip Rongpi Ahin Pen Mai Chepah Puponsi Than Bang Ke Hoi Rup Singh Ingti Ahin Pen Mai Ke Phalam The Than Pachinipon Assam HED Minister Sumrong Hang Aluhi Sarpo Aman Pen Kachetong Donalong Kachopha Aluhi Aman Pen Block Development Board Chairman Sarso Tiso Lapen Penang Ke Thegeding Etum Chetong Dun Bangso Mailong Minister Sumrong Hang Kaningje Pon Ke School Infrastructure Ke Michot Ke Chokche Kachar Li Aphaita Dunangji Lapen Sadlang Ang Thekta Misenangji Bukulia English High School along Ke Kachar Li Osomar Aphai Nang Bat Ulo Bonta Sadlang Ang Thekabang Mi Parpe Lasi Aprangsi Sadlang Ang Thek Misenangji Kachar Li Anata Kapapi Kachingthur Anata Kapapi Purote Kachathan Dunta Therak Meme Karbi Anglong Lapen NC Hills Kadukave Atowar kilometer Paratroxy Ra Inkoy Nili SOPD scheme Lapen PMGSY Askim Pen Kampaklem Toilo Bonta Ningkan Isiang Bong Akam Kichunke kilometer Parusira Pokevet Pusi Minister Rong Hang Pen Ningjepon News Desk Report Karbi Anglong Live Kedamtang Paikuni ni Paikri CRNI District Press Club of Karbi Anglong Sai Hemalong Jona Terang Pen Hemari Rongpi Banghini Perangke Amai Kang Ni Puthak Pini APHLC Pen Puthat Perangke Amai Kang Ni Tu Perangke Amai Long APHLC Mai Puji Ai Kathar Aphan Akoi Kipipon Alam Ke Ahok Kali Lapen Nonapor Oveki Miatum Kithura Porahut Jona Terang APHLC Aruna Ke Thakdun Lake Kumani Atoy Mate Ade Padok Lem Pensi Lapusan Ke Klemchot Lapen Jonate Rang Perangke Thengno Jai Kathar Ke Party Akam Ke Klem Ke Kaching Ki Palam So Dopik Pu Lapen Resignation Letter Nachat Hondon Pu Koi Ki Pike Ahok Kali Si Jonate Rang Ambethang Joy Joy Pen Bidilang Nu Klem Bomsi Aro Ke Thak Ji Aphan Kabor Ido Koksi Nipai Crazy Arni APHLC Aro Hini Ke Klang Rock Ang Theke Lahenlo Resignation Allo Alang Nithan Hang Bor Ibaret Alang Lisi Akoi Nang Pilo Jai Kathar si Alang Nithan Resignation Allo Bang Hang Bor Ibaret Pasila Bang Solam Ke Lagi Ahok Kali Laten Jong si Asat Lang Ji Turutang Te Ini Tum Kachini Nang Jie Bang Ke Songalong Ke Klem Ke Dampen Sang Lang
นี่นักเรียนคนอื่นแหละปูเกกันนิ่งเจี๊ยบใต้ตัวปิกเลยเจ้าโอปูกันนิ่งเจี๊ยบใต้ตัวปิกเลยเสร็จแล้วอาลังนี่ละกุศลนิ่งเจี๊ยบเด็ดกุศลเมนี่ลุตัวมาไม่คู่เจ้าไอ้กระทาอาลังนี่เม็ดทั้งสิถูกพลุดเป็นกับเรกละตีริบยาไม่ลองเคลมบางถูกเคลมบางเพียรจนเป็นเจลังสิอาลังเนี่ยแฮมดำเนาะนางลิซ่างนางเนี่ยละเคลมนางลังกุศลลังลิพันจุนิ่งติดตามเนาะละเป็นอาลังลิพันอาลังลินิ่งเจี๊ยบล้อไม่อาลองนังพับให้กุศลเมไม่อาลองเก็บหาดดูโลมันตุนี่เป็นหับปนไก่แต่ดุกอกตาให้สิตาเมเก็บหาเกี่องอาลองกับบางแกอาลังลีก็จะต้องดุนดีสิเกี่องอาลังลี inactive pick อาลังลีดักซองอดุนไม่ผู้ราชสิโซอาเกหายพันไม่อาลองกุปินีอาลังก็จะต้องเตะเป็นอาจอกอาลังลีก็จิงกินละปอนโลนอนเป็นแกไม่อาลองกินดุนละบางแกนี่ลิเปจิปอนตอมปอนับปากกิดิ้งปอนสิอาลังลีพันจอดลุกเจละปอนก็จิงกินตัดดูละเป็นเซมซอนเตรอน legal cell secretary ake hai alang li phansta me hupini alang kache tondi pen ajok alang li phanta gypsy motor pen patong bobji la puanta alang li ka chingpin du la som si song along claim bank phia tum pen kaching ki kache thamsta me alam ati ot pado ve kan check get her la pusom si du la pen chepong si ke ong no nilutum kachuning rikang tunga bang rara han kachuning rikang tunga bang ke karbi la pen ing long so ara tum la alang litum bang hini phan jonaterang hemari rongpi alang litum bang hini phan bang ke APHLC asong ja pu bang ke piniar ni pen bang ke hok header nak po la pen la anchok takali rat aklem bang pu rat asai klem bang pu pu anda hok header nang ji JI Qatar ke inut elected abang phu kali ke 6 schedule papuk une 6 schedule ke papuk ji papuk peta inut elected abang phu atumalong si jakong ke do lapen MP election ahut niliphan tangka chu endet pu akoina pi hemari rong pi ka tumi ab tapan na nilipanang chingkila nililong ke bangji pu lapen remain bi abangge nilipanang than laso dok muka long ke doji meeting ke ne personnel meeting pu bang suri si cetong ji nili panatan lagi APHLC meeting kali nili panatan la si ametang personel meeting ke do tame pu nili pudun alang li nili pan permission nang non ke haladak kopilone spokesman pu si ki earphone ahok la ne pilone ta ni tum chini tu pe memela alang li pan ke Deuri terang apan ke finance secretary pulo non alang li pulo lagai kali pulo alang li ke meeting ta dun long le pulo lapen alang li babu sing kiso pan ke office secretary pulo alang li ta pulo lagai alang li ke meeting ta dun long le pulo la puyo la son kama bang la si rat atum bangunang ni lagi budong buman na tum kadjui lo ke an par ke ne tum nep dun lo ta chok cheten lo jo di Ngunit pinake. Ali nang itu party hoy pe Nili tumen ke lagi amen than pet lo. Jonathan Rangpen Hemari Rongpi Bahini Vet Karjap Chot APHLC Naget Thang Dun Chot ke Thangnat ke Matha ki Sungji Alama Ve Pusi APHLC Maipu Jai Kathar Pen Pachini Dipupen Roson Hanse Karbiang Long Live Amethang akeng pen kachar jap dun thekje phan kadure det arlosu bimar atwa phan armu oxo pen saving machine akejoy pen keron Operation Sadbhavana Amen Pen Red Horse Division Indian Army atum pen akejoy saving machine kadure det rongmong be arong along arlosu bimar atwa phan phaikuni ni phai krisi surihni ra kriser cap ani ron pon labang so sai keteng pen kiduk det arlosu bimar atum pen ta amethang a hemalong kechoki jun asana sapso bakke repeatin thek popusi aning chethe pon Kadukove humkrehini armu oxo arideng pen saving machine ron ponsi kachori chorlang athai kave akayalong ahem amethang along amat isi thedung kereng ponji oversight dupuputa armu oxo atumpen than pon labangso humkrehini saving machine keron ponalong rongmong ve ahawar along kiduknai thang oversight kavedet atuba phalsi ingbai pen ron ponlo halada kedo arat atum aning aklong pen armu oxo atuba phan choropon athema alang litum pen akeme akam kiduk ke boy det arata phan kelang ponajok bangso mayalong kijudo hot rongka chukim asar thepen armu oxo atum kapa phinai arong arata phan kam ke klem kachipeduk ponjia phan akrong alat kipidun thekapot akero pidun rinti News Desk report
Karbi Anglong Live. Pinianar lo porpai Chris ya pormalam Numbajang Youth Development Committee asong kapang tangpon Japan jakong ka pherang amai kangni. Bangso jakong ka pherang amai long LYDC maipu dhonrong pharpen ka pehem phupon amai long LYDC kongchun bang bidorson terang pen mai ki phalam thi than pachini pon lapuson na porahut songa jakong kapang tangpon Japan pura arpu ka pekpon asai dengpon ka pekpon ateng pen dhonrong pharpan maipu kolom sing phangcho phan dun maipu kiri teron aphan dun maipu bidisor terang aphan kongchun bang Biren Singh ing hi aphan rap kongchun bang Badu Singh kru aphan rap kongchun bang pendang lok kadukawe bang ing koy tu aphan prekjam arpu pekpon bang so aphi song ahin kupi ke claim kitam ji aphan lapen Lumbajong constituency angkang alolong kaching thur amu kideng pon along arsik jit pen kache song nun thek ji aphan chingwai pon Nitum pini non ke banji along I hear in tang rakpen nitum si songji pusi nitum pini members odom hana chahang pon ma brang hana chahang pon asi pini nitum nada difurung so pialong nitum pini executive meeting chahang pon ke lahalo nitum arputa chipi pon lo pini akimi arputa chipi pon represent secretary pen bat de pen nitum pini arputa nitum akimi nitum branch ma members ton akimi pipon asi non ke bangi lang ahut sami nitum difurong so pialong akhiring tang rapen nitum si song ponji asi non pini ada arpu kedeng ke nitum puni bang krep hop ma brang members tum ke bang koi Dipu pen sarjip kathar Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta bangke lepas sikang ton iglong demi thakme kardom.